Hay, kumusta ka mo gabos? Medyo haloy-haloy kitang day nagkairibahan. Alagad ang satuyang mga pagmauot, manungod sa pagkanood sagkod sa satuyang tataramon, danay manlugod na buhay sa satong mga daghan. Sa panibagong kabtang na ini, sa panibagong panahon, siring kan dati, daing untok, madya na, magbikol kita. Anmarhay nagibuhon magbikol kita, nagbabago man ang gabos. Ako po si Vic Nierva. Ninhuli ta huruhalawig ang satuyang naging paguntok, balikan ta an katuyuhan kan advokasiyang magbikol kita. An magbikol kita sarong online saka voluntaryong paghiro na satuyang pinuunan 4 na taunaan nakakaagi. Tanghaning urog pang mapayaman ang satong eksperyensya kan paggamit kan mga tataramon kan satuyang rehiyon. Ini para sa mga nag-aadal, nagtutukdo, kasing sa gabos na nagtataram sa kabuot makanood kan paggamit kan sa tuyang mga tataramon sa rehiyon kan Kabikulan. Huli ka ini, sa bagong edisyon in mga instructional videos kan magbikol kita, hinahagad mi sa indo na kung igwa ka mong mga tema o hapot na buot nindong itukar o pagpurulayan ta, dahil magduwa-duwa, mag-message o mag-email sa samuyang gamit ang mga contact details na nahihiling din dungon yan. Sa paagi nin pag-adal, pagsaliksik, paggamit nin mga masasarigan ng mga susugan o references, hihinguahon mi na masimbagan, linawon o pag-urulayan taiyan. Sa halipot na episode na ini, buot kong tukaron ang hapot sako kan sarong simana nin sarong paratukdo na nakaulay ko. Pira mananggad ang mga lingwahe sa rehiyon Bicol. Kung harampangan na urulay ini, tibaad simple sa naan simbag, kadakol nga kayan padi. Alagad hilingon ta kung ano ang sinasabi kan mga pagsaliksik sa mga lingwahe sa Bicol. Sa bagay na ini, ang simbag depende. Depende hulit na nagkaigwa ni nagkapirang pagsaliksik manungod sa mga tataramon sa Bicol. Halimbawa, kung susunodun tayo ang ethnologue na tauna na publikasyon ng mga impormasyon manungod sa mga lingwahe kan kinaaban, ang Bicol subot kinukumpunir nin tulong grupo nin mga lingwahe, ang Coastal Bicol na kinukumpunir nin apatman na mas saradit na mga grupo, ang Inland Bicol na kinukumpunir nin tuluman na mas saradit na grupo, alagad kadakol ang mga subgrupo kaini, dangan ang Northern Catanduanes Bicol. Hilingunta ang mga detalye. Kung hihilingon taman ang pag-adal na ginibo ni Dalubel Asintria kan taon 2000, napabanga sa 4 na mayor na grupo ang mga lingwaheng Bicol. Ini ang Northern Coastal Bicol na kinukumpunir nin tuluman na grupo, dangan ang Southern Coastal na and Inland Bicol na igwaman nin 5 grupo, ang Northern Catanduanes na may sarong lingwahe alagad 6 na variants, dangan ang Huri iyo ang Bisacol na may tuluman na grupo. Hilinguntaan mga detalye. Ang saro pang pwede tang susugan iyo ang pagsaliksik ni Curtis McFarland na ginibok kan 1974. Binangaman kaini ang Bicol sa tulong grupo nin mga tataramon, tulong grupo na kinukumpunir man ni nagkapirang mga saradit na mga tataramon man. Pinakasimple ini sa mga klasifikasyon. Yan, tulo pa sa na iyan, igwapang iba, madali sa naman mahanap sa panahon na ini nin impormasyon. Siguraduhon sa nanan sa indong susugan, masasarigan dangan totoo. Sigurado, ang mga klasifikasyon na ini kan mga tataramon sa Bicol pwedeng magpaburubago depende sa mga pagsaliksik na maarabot pa. Ang tabayanan taan mga iyan, hulita sinda, mga pag-adal kan sa tuyang tataramon. Kaya kung may maghapot sa indo kung piraan mga tataramon sa Bicol, pwede man nindong simbago na kadakol. Alagad kung hagadan ka mo ng detalye, pwede man nindong ipadalan ang episode na ini tanganing maging patugmada ninda kan kasimbagan sa saindang hapot. Ang hapot niyan bilang sarong Bicol nun, sa inagrupo nin tataramo na Bicol ikakaayon. Isihabaya tamaugma. Para man sa mga babasahon asin artikulong Bicol,
manungod sa manlain-lain ng mga disiplina, bisitahon ang satuyang website ang www.magbicolkita.com. Libre po iyan, asin sinurat ni mga ekspertong Bicolnon sa mga tataramon na Bicol. Yan ang satuyang episode sa simanang ini. Ako man si Vic Nierva. Abangan sa kaantabayanan liwat ang masunod pang mga episodes nin mga tema manungod sa satuyang tataramon asin rehiyon Bicol. Day kita magsawa. Madyan na, magbicol kita.